lewat kene lagi. Ya. Oh, ojo lewat kene lagi. Nyantol kabeh rek. Ri. Situ memang banyak durinya. Jadi perhatikan langkah di sebelah sana itu ada bangunan memanjang dan posisinya gelap banget. Ini kita kesini saat ini pada pukul 1 ya, dini hari. Jam berapa kan? Jam berapa lagi? Jam 1 dini hari. Kita menuju dari mana? Tinggal arif tok iki. Nah, itu sudah jalan raya. Ini pintu masuk ini. Di keluar masuk. Berarti Pak War mau sana nyampe sini lari sana. Pak War ngomong. Sana di sini. Ini mana bolongan, Pak? Ini bolongan ini dari kene ya. Oh, bolongan. Bagus. Iya bagus. Nanti tolong diberi kolom komentar ya kalau Anda di sini melihat sesuatu dalam rekaman yang saya buat ini. Langsung, Mas. Ini bangunan ini bangunan di depan saya, ini bangunan gelap. Ya, Mas, ya. Mana? Bau amis ya. Sendiri yo, ono sing nguntuk kok. Saya mencium bau amis di sini. Astagfirullah, pantesan mambu amis opo batang batang kucing ini saya bisa lihat nih, bangkai kucing ini. Pantesan bau amis ya. Ini sudah jalan raya. Kondisinya emang bener-bener gelap ya. Oh, ditutup. Oh, bisa keluar dari sini. Bisa keluar dari sini ya. Aman. Aman kondisinya.